Бәріне сәлем, достар, қалайсыңдар. Бүгінгі видеода біз дейтін әнімізге телефон сыйлаймыз, одан кейін бассейнге барамыз, тағы да қызықты нәрселер өте көп. Сол үшін міндетті түрде лайк басып, еңбектерімізді бағалап, подписация етіп қойыңыздар. Одан кейін арнамызда құда қаласы 500 мыңға тесте жеткізіп тастайық. Сол барлықтарыңыз келер жатқан жаңа жылдарыңызбен, ал ендеше влогымызды бастаймыз, кеттік. Маған бүгін ініме мынандай посылка келді, то есть маған, оның ішінде ініме туған күніне телефонын, алдыңғы телефонда жаман болды да, өткізіп тастадық та оны, и жаңадан осы телефонды алдық. Алғанда мен өзім алдым да, енді қазір беріп көрем өзіне. Кеттік. Дәр саған посылка келді, бер кел. Посылка қандай кроссовка. Нау, посылка, аш, давай. Вик, маня? Иә. Давай. Не деволись, тоқта, ашпа. Не деволись. Сотка. А? Сотка. Не, а вы деволись. Икена, новый вид, то сотка замерз. Сотка и весел? Хотели стын. Не, икен. Сотка, а? Кәне. Мені ма сотка, Poco M3 Pro. Да, сұртын есеп топты қаптап тұп, давай аш. Тез аш, тез распаковка жасаш. Уақыт жоқ. Уақыт жоқ, май суға. Яқыта Раяна отыр қазір, дәуірге Раянан телефон білем, сам менің екінші телефоны соңғы қолымын. Алдында алған Nord Channel мен істеген батутымыз, Nord Channel-дың несінен көрген шығарсыздар, я? Влогынан осы, короче, осындай батут күшті. Кел, мынандай невидимкамен аша саламыз. Стал на щит, на бит, на щит, на стож. Так, на щит не бит. Плашик. О, мне. И дошла на стож. Мне там тарташ. Все, арварай. Сыр. Хазбрзин. Поклин жазу шықты. Міне самсотка. О, цвет әдей. Мән, о, сарцыстығы, ой, люми цветің ба? Люми цветің ба? Аш. Но свет деген жарқ-жарқ-жарқ болатыр біргіш. Со стимел. Үйту ашпайды мені, нашеттен тартасын. Жақтың. Тағы да. Тағы да, аш. Все, қос. Поко. Қосылады. Поко неге алдың, алдында бір Поконы қолдан көрдің кішкене, ну, ойын ойнап анда кетеп, күшті жұмыс істеп тұрды, сол үшін ұнады. Сол үшін осы телефонды алам деп шештім. Алдында Оппо алып берген болатынбыз туған күніне, бірақ ол не очень болып шықты, өйткені зависать етіп, андай мындай, короче, онша емес, арзан болғаннан кейін онша емес болып қалды. Так, мынаның ішінде еще не бар, соның бәрін көрсете салайын сендерге сразу. Поко ашамыз, мына шетінен мына жақта зарядчигі. Алшы, алшы, Раян алсын. Мына жақта Type-C зарядчик, короче, мына жақта мынандай бар екен. В комплекте чехол. Күшті чехол бар, өзім прозрачный. Күшті ма, ұнады ма енді? Қос көр енді осы қалай екен. Раян распаковкасын жасап бітті. Мынау чехолын кигізіп қойды. Чехол әдемі тұрады екен өзіне. Мықты мықты. Type-C зарядка. Камера шаны мощный деп ойлаймын, өйткені 64 мегапиксель деп жазылып тұр. Мықты телефон, күшті. Құтты болсын. Рахмет. Все. Ал біз кеттік, өзіміздің біріктіріктеріміз бар, соны істеуіміз керек. Қалайсыңдар, біз бүгін Мәулен екеуміз бассейнге келген болатынбыз. Ну, мен Мәуленді әлі күтіп тұр, мен өзім келіп алдым. Қазір Мәулен келу керек, содан кейін бассейнге кіреміз. Бұл жолы Тараз аренаның ішінде емес, басқа бір атығандай Бекзат деп аталама, или бірдеңе дегенге келдік. Егер де суы жылы болса, онда осы жаққа жазылып, күнделікті күн ара келіп тұратын боламыз. Сол қазір үшін көрсетемін сіздерге. Мәулен қай жақта екен?
Маулен әлі шықпаған сақты, мені бассейн осында екен. Тереңді қанша екен білмеймін. Асол қатты терең емес, Тараз Аренадан сәл кішкенті рағы екен. Ана жұл Маулен. Маулен де келді. Как тебе холодно, да? Холодно. Маулен, мұздай дейді. Көрек аяғымызды, а? Камерада трещина тұрды ма? Иә, камерада трещина. Так, аяғымыз батырамыз. Жоқ, сұсыл жылы вроде. Тараз Аренадан жылырақ. Давай, секірме сен түсірем. Тәйдің әуелен түсіреміз. Все, дайында оласын қайсы көрсетем. Күшті, адам азақ. Әуелен, дайын, секірейін деп атыр. Давай, әуелен, секір. Опа, кетті. Еще, ана, ұзындығы да кішкентай екен. Мына жақта қанша метр екен білмеймін бірақ. Ох, әуелен, ұзағынан бұрып, анау басына бірақ шайын деді ма? Жоқ. Мені, короче, сонда күшті су тап-таза әдемі. Аренада соңғы кездер ұналмай кеткен, потому что суы кір-кір болып сөйтіп жүрді, ше, сол үшін ұналмады. Мына жақ, вроде, жақсы екен, ан жақта ше, детский бар екен, ан жақта кішкен тәкі бар соңғы болды ғой. Сол жақта сестренкамды алып кесемін де болады екен. Оны да көрсетем, құда қаласа потом. Мен бассейннен шықтым, түрім жалмауызым түрімдей болып келген. Ұшып келді Миколге қапта, оказывается, Миколын 3 сағат күттірді, нау бәлен дұрыстау көрігі де. 5 сағат күтті қапты өтті, ренжі өлі мен боқта отқан бағанын бөгірді. Распаковка отыр на жақта. Асымыр. Любой нәрсеге жасай көресің. Күшті. Мынау дейтін, мынан да USB-ларды көбейтетін ғой, короче, 4 порты бар екен. Өзімін жет көрттім. Мынау HyperX-ті қосамыз. Сосын нақты тағы да кулер, анау, мынау деген заттары бар, соны қосатын боламыз. А мен топырақ жеп жүрім конкретно. Сосын, мынау жақты... Ай, топырақты. Ой, сендерге асымыр жасадым. Мынау жақты менің орным. Сол сендерге абзор-абзор деп. Әлі абзорын жасамадық қо, айтыр. Мен шашымды кептір білгерім. Сол кеттік видео жазамыз әнді. Мәуленді тастап кетті ма айтпақшы бассейнде? Мына жақта деген канарейкамызға су құйып қойдық, оны өзінің жүнін түстеп атыр, шомылмағанына көп болған ғой. Түн болса да мынандай су құйып қойдым, қазір соған шомылу керек, өзі қорқып тұр-ау дейді ма шекесінде жүнін түстеп түсіп тұрған арасында шекесінде жүн жоқ. Жаным, кешірші. Қарама кеттік, уақыт жоқ. Мынаяққа бидай бәрін алып тастадым, мынау ішінде тастары бар, дейтін анау мынаулары бар, короче, соны алып тастадым, мынау жемі, суын бәрін алып тастадым да. Қазір маған батырып көремін ғой деймін қолмен. Ата өзі ұмытып түсінбей тұр ау деймін, көремін қазір. Ерінім осындай болып достар, менің қазір Нұрченілің реакциясын көреміз, мен Нұрченілің офисіне қарай келдім қазір. Қалай ойсыңдар, қандай болып тұр? Жаңа ана жақта отқан кезде сөйлей алмадым, просто так әшейін түсіре салдым. Сол енді қазір көреміз Нұрченілің реакциясын. Кеттік. Нұрченіл, қалайсың? Жақсы, чотам, істеттің ба? Иә, аңғара. Конкурик, акшн, кон. Дайынсың ба? Дайын. Точно, ма? Я. Қара. Йоу! Не деген! Ойбай тегі! Тұртай көрікті телефон! Мә. Вашым, манадай бопты енді. Ойбай. Айтты қойма. Сондай, қошып. Қандай сөзбен? Алақандағы дай! Ой, кетшей бар. Нормально, реакция да өрістемейді бұл дейтін. Сол, қалай болды деп ойлайсыңдар, қандай? Әлі кішкене ісіп тұрды ше, кішкене соң тағы да басылады. Особо өзгеріс жоқ, кішкене ғана ісіп тұр. Но білмеймін, ертең вообще қатты ісеп деген, ертең қаттырақ істеп, потом өз орнына келіп басылып қалады, короче, үш күнге. Сол сондай. Біз офистан шықтық, мен ерім сетіп, анамына тірліктер істеп, маманың бетін косметологқа барып, енді Нұрченіл екеуіміз. Аватар! Аватар деген киноға барайын деп отырық, достар. Ойбай, кеше барсақ, земля! Зал тола, воздух, вообще орын жоқ. Огонь! Ойбай, мұқиял.
Все, басталды, біз келдік. Нұрчанал наш етті отыр көрім. Да, короче, сол кеттік. Приятного просмотра. Осындай вип-залда көрдік, короче, күшті, прям отырып, орындықтар көтерілет. Білесіндер, опаяғыда блогында көрсетіп өтім, онандай стульчигі бар өзінің, короче. Сонда шетте көрдік, мен ашетте отырдық, та. Күшті от, енді бітті атыр. Ең соңы болып шық білатыр. Бағана біз киноға кеген кезде, Нұрчанал екеуміз, астыдағы парковочтың аяқтан кіретін жер жаға болып, адам тола болып, машинамыз сыртқа қойып кеттік. Я, Таразды Лондонға көрсетті. Я 3 сағат кәдімгі үйде жатқандай көрдік қой. Немен вип-залда ше. Еще кім аватарды көріп тастады? Давайте жазып кетіңдер комментарияға. Қандай жері ұнады? Қалай көрдіңдер сендер? Соның бәрін айтып кетсеңдерші, короче. Или әлі көрмегендер болса, мен көрмедім деп жазып кетіңдер. Лайк басып шығам бәріне. Ух, менің сосочкам. Енді оталмаған ғой. Оталған деп. Мәз ұқ білетір, ой, оңбаған. Ладно, ішінде оталдырамыз. Кеше жуған машинамның бұтшытын шығарттына. Сол рахмет, конечно. Чотам, видео ұнады ма? Ұнаса лайктарыңды бастыңдар, үшін яқып қарап отысыңдар. Осы мен видеомыз аяқталды. Всем-всем пока. Всех люблю, обожаю. Поддержку армию, кем самое главное.